polelo, kgonagalo. Ke ne ke sa dumele se se diragetseng. Go ne go tsile jang gore ke seka ka lemoga fa go na le fa go dutlang teng. Go ne go tsile jang gore modimo o ke o rapelang o letlelele leru le le ntse gore etela. Ke ipoditse phetelela gore ga ke o direle molemo yo o lekaneng. Ka goreng ke tshwanetse go apesiwa kobo ka letshoba. Letswalo le ntshebeditse kgapetsa-kgapetsa, mme ka gore re le batho re rata go dumela re bone, ka bona gore go senyegile morago ga go senyegelwa. Le e ne le letsatsi la bobedi morago ga go rolelwa dikgang tse di busula ke tsala ya Ganeo le modiri ka ene mo mogaleng wa letheka ka nako ya dijo tsa motshegare ke le kwa madirelong. Morago ga go thutagatsa mopako wa me, ke ne ka nnela fa ntle le badiri ka nna ra ja ditlotlo jaaka tlwaelo. Go fetile metsotswana e le mmalwa pele ga mogala o lela. Ke gakologelwa ke thanya badiri ka nna ba mphoka ka matsela a tiro. Go diragetseng? Ka botsa. O idibetse o santse o bua le mogala, ga bua mongwe wa badiri ka nna Patricia. Pelo ya me ya kgaoga ka ke ne ke ithaya ke re se se diragetseng ne e le toro. Patricia a tswelela. Re yo mo mogaleng o rile o tsile go go tsaya mo nakong e sa fediseng pelo. E rile go utlwa mafoko a, pelo ya me ya uba mme dikeledi tsa direla boitaolo mo sefatlhegong sa me. Patricia le ba bangwe ba ne ba nthusa go nna sentle. Fa modiri ka Neo a tsena kwa ke direlang teng, o ne a tlhalosetsa baeteledipele le badiri ka nna se se tlhagileng. Ke ne ke sena le fa e le maatla a go laela, e le go tshikinya seatla fela. Mo tseleng ya go ya bookelong, go ne go rena tidimalo mo koloing le seromamowa se lelela kwa tlase. Go eta mogopolo go dirile gore ke lemoga morago ga sebakanyana gore seromamowa se a bua. Tsala ya Ganeo a nnela go nteba-teba e kete go na le se a batlang go sentsha mo mafatlheng. Lefika, bua fa o batla go bua. A o siame? A mpotsa. Ke ne ka lebisa tlhogo kwa ntle ga se okomela bago sa lebati lwa me gore a se ka lemoga fa ke itshekile dikeledi. Le sho gore ke ene? Emma, ke ene thui, o na le esi mo phaposing ya gagwe. Ke fitlhetse mmele o ikadile fa fatshe. Ka mo kgaupetsa, ema pele. Ke ne ke sa rubuetse dintsi. Go ne ga nna le tidimalo e nngwe sebakanyana. Tota ke a go raya bana ke reng. Ra go tshela jang? Ya bo e le meleko ya eng tota. Ke ne ka iphitlhela ke buetse kwa godimo e se maikaelelo a me. Ke maswabi ka se se diragetseng. A modimo o nne le lona mo nakong. Lefika a bua pele a bapisa koloi le tse dingwe mme a itima. O ne a supa lebokoso la di-tissue mme ka tshikinya tlhogo. Bobedi jwa rona ra ya go bona setopo mme ka bona gore e le ruri wa pelo ya me o ile ga maotwana hunyela. Ke thantse gone mo bookelong mme ka fitlhela Lefika a seo. Fa ke mo tshwara ka wa letheka, a ntlhalosetsa fa a ne a ile le ba bongaka go isa setopo kwa setsidifatsing.